Muy buenas a todos amigos de YouTube, estamos aquí en otro video para este canal. Hoy estamos aquí de regreso con un video que de hace rato quería hacer, que es el bike check de mi cicla. Y pues vamos a darle. With sedation, how I live. Pacing, it's amazing. Got Freemasons in my crib. Chasing instigation, it's the nation that we live. Vamos a empezar por el frente. Tengo un timón Mutanti Thunder encromado en medida 9. Tengo unos grips Demolition Dennis Enerson en naranja con un pedacito ahí de grips normales. Tengo una caña Top Load Cool con K. Aquí dice por acá. Era negra pero la descoloricé para que quedara así. Me gusta más. Tengo un frente GW con dos espaciadores de aluminio. Tenedor Mutanti Thunder de la cama Flow de Mutanti con un tapón Optimus porque el Mutanti se dañó. Una llanta delantera Mutanti Stinger 240 en color gris, solo que se ve negro. Un ring Mutanti Demon en cromado. Una manzana delantera Primon N4FL. Tengo unos protectores improvisados de tapones Odi, de grips Odi. Tengo un PEC GW en la parte de adelante con el vainito este. Bielas, tengo unas Mutanti Thunder, creo que son, sí, Thunder, en cromo de 170 milímetros, muy resistentes por ahora. Las tengo hace poco, en cromado. Tengo un plato Odyssey Chase Hawk en cromado, en polish. Una cadena Tech de las normalitas. Tengo unos pedales Sal Pro que me han salido súper finos, los tengo ya hace como 1 año y medio y pues todavía van a aguantar mucho más. De rodamiento sellado, muy finos. Arriba tengo un sillín Mutanti Graphic, muy estiludo y muy cómodo. Con una tija Mutanti en nylon, por dentro de aluminio, muy resistente y muy liviana. Y esto que es GW. En la parte trasera tengo un ring Alienation en cromado, solo que está súper sucio. Tengo una coraza Fit Baico TL 240, muy fina esta coraza, la recomiendo por si acaso. De cassette tengo un cassette Hoffman Bikes, no sé qué signature sea ni nada, pero muy fino y lo tengo sin sonido porque no me gusta el sonido. Y en la parte trasera tengo un PEC GW sin guardia por el momento. Como marco tengo un marco Hyundai Sunwave en medida 25, inmortal ese hijo de puta. Y es
with sedation, how I live. Pacing, it's amazing, got Freemasons in my crib. Chasing instigation, it's the nation that we live. Facing fascination while she tasting on the spliff. Patient with sedation.